Imi d ageffur, on a préparé un plat traditionnel. Alors, xedmeɣ taberkukest, d tazurart, d ta. Tagi zuret. Alors, zwareɣ-as, xedmeɣ tasilt, rriɣ-as aman, cwiya n zzit, gezmeɣ-as snat tbeṣlin, ciṭuḥ n lexliɛa aqdim, taṭumaṭict. Après, slexseɣ taberkukest-agi, hana tettfuru, u xedmeɣ akk taxsayt-agi taqurant. Atta, tagi sqecreɣ-tt irkul, aql-i gezmeɣ-tt akk umursu, afur aneggaru s-ttarraɣ. Dagi d leɛqaqer, dagi xedmeɣ-as leɛqaqer traditionnel, lkesber kan weḥd-s, akked cwiya n lexliɛ. Umbeɛd imir-nni, ad s-ẓẓmeɣ aman-agi n lebṣel sufella n tberkukest-agi irkulli, ad d-ifur akkenni, mi d-ifur ad t-redmeɣ, après imir-nni ad s-rreɣ taxsayt-agi ar daxel, attan taxsayt taqurant. Yeɛni teffeɣ tberkukest, ma ca Allah. Umbeɛd mi tewwa texsayt-agi, ad tt-id-sirviɣ ɣer tseksut. Après xelṭeɣ taxsayt-ihin akked ubiṣar-nni d ibawen iquranen. U tanemmirt tameqqrant, bṣaḥtkum irkulli, wid i ɣ-d-yettwalin, wid iqerben ad ruḥen ad ččen, mreḥba bihum, aɛṭikum ṣṣaḥa.